tiko eso na nomu isulu? Qarauna de na ka na nodra veitalanoa o Maria Solomoni kei vuniwai Marica Rasili me baleta na mate ni suka. 7 ki na 8 ena bogi sara ga nikua. Rawa ni o biuta mai na nomu taro ena Facebook page ni Viti FM. Sema mai ena Viti FM kei na Viti FM Facebook page. Na Viri Kawakawa ena Viti FM. Ia sa dina ka dina taucoko vei kemuni na veiwekani, ni sa dovuta tiko mai na yakavi bogi nikua na noda iwase ni gauna ni Viri Kawakawa. Nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, keirau vakabula tale ga na Facebook page na Viti FM ena siga vinaka edaidai. E koya gona Doctor Marica Rasili mai na kena tabana, ra vuniwai tiko ena Suva Diabetes Hub. Ena gauna oqo, koya gona kua ni guilecava, ra mai noda vulagi tiko, ra sureti ena siga vinaka nikua. Marama vuniwai, ni bula vinaka. E sa bula re. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai. Ni vakabula mada vei ira na nodaru era sarasara tiko mai, era na wekadaru era vakarorogo tale tiko ga mai ena Viti FM. Sa vinaka, au via taura na gauna vinaka oqo, au vakabula tiko yani vei keda na lewe i Viti. Vinaka. O keda da vakarorogo tiko mai ena Pasifika. Ka vaka kina vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena vuravura taucoko. Ni nanamaki tiko mai na porokaramu ena yakavi bogi nikua. Na vakalevu sara, marama vuniwai, vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua. Dua tale na noda siga, se dua tale na yakavi vinaka ni Viri Kawakawa ena yakavi vinaka nikua. Mate, na mate ni suka. Ia vei kemuni na dau vata tiko mai, da nanuma tu, mate oqo baleti kuku ga vata kei nau, o bu se o tua, ena dua na gauna qori. Ia vei kemuni na sema tiko mai na siga vinaka nikua. Marama vuniwai, daru raica tiko, daru kauta mai na yabaki sara ga daru sa toka kina na gauna nikua. 2026. Voleka ni 17 na pasede vei ira na qase na noda vanua era ma tauvi ira na mate oqo na diabetes se na mate ni suka. Dikevi sara tale ga ni rauta ni 4.7 na pasede. Qo vei ira na uabula, e? Na itabagone sara ga. Era sa laurai tale tu ga vei ira. Toka na yabaki ni bula ena 18 ki na 29. Raica na yabaki ni bula, daru sa toka kina ena vuli torocake. Daru sa qai tekivu cakacaka. Se gone sara. 18 ki na 29. E laurai tiko ni sa tiko tale ga vei ira na mate oqo, na mate ni suka. Mai na 20 na itabagone, dua vei ira e tauvi ira tiko na mate oqo, ena yabaki ni bula na 18 kei na 29, e? Rauta ni sivia e 80 na pasede, ra tauvi ira tiko na mate sureti oqo, koya gona era musu tiko na yavadra. E, 80 na pasede. Ia kena ibalebale sa lai yacova sara e dua na kena ituvuka, e? Ia koya gona na mate sureti oqo, na mate ni suka, raica tiko e laurai tale tiko ga ni 80 na pasede. E sa tiko tale ga kina na kena itagede, era kau tani sara ga kina na nodra bula. Ia vei kemuni na veiwekani. Ni vakamacala mada kina, marama vuniwai. Sa vinaka. Na mate oqo me vaka da sa rogoca oti tiko e mate sureti. Vinaka. Vakatau sara toka ga vei keda na noda bula ga ena veisiga. Vinaka. Sa toka sara toka dua na naba levu ya, na 16 ki na 17 na pasede ni noda lewe ni vanua sa mai tauvi ira tu. Qori. Da sa qai kauta mai ko na 80 na pasede toka ya. 80 ni pasede ni 17 na pasede ya, sa ra mai musu tiko na yavadra. Baleta wale ga ni ra sega ni qarava vavinaka na nodra mate ni suka. O koya da sa qai leqataka sara vakalevu qo, o koya na nodatou yabaki 18 ki na 29. O ira qo me ra na qai tutaki Viti mai muri. Qori. Sa mai tauvi ira tiko qo na mate ni suka. Eda kauwai sara tiko kina. Koya gona da vakavinavinakataka ni sa mai yaco tiko na porokaramu vaqo, me da veivakararamataki tiko yani. Vinaka. Ena vuku ni tikina oqo. Ka da kila tiko ni tiko kece tiko na noda itavi. Dina sara. Ena tiki ni noda bula voli ena veisiga, na noda qarauni keda vakataki keda. Na noda saga, sa tauvi keda na mate ni suka, sa sega ni otioti ni cavacava ni bula ya. Eda rawa ni cakacakataka. Eda cakacakataka na noda cici, noda tereni, noda vagataka na vua ni kaukauwa sa vakarautaki kei na noda qarauna keda. Sega ni cavacava ni bula ya. E rawa ni da cakacakataka vata kece na noda saga me da vavinakataka na noda mate ni suka. Vinaka. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Ni vakamacalataka mai na vuku ni nomuni vakadidike. Au kila ni na ciqoma sara tale ga vei ira na nomuni timi ni sema cakacaka vata ena veitabana duidui eso, vaka tale ga kina NGOs beka, ko ra gole yani tautuba na vu ni veivakararamataki. Na veika ra kauta lesu tale mai ka ra sarava mai, era raica matanavotu, vakabibi ena vu ni mate oqo na mate ni suka. Na kena bibi ni sa yaco tiko na noda vanua na gauna nikua. Kedaru sa veitalanoa tiko oqo ena 2026. Au taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka na cakacaka levu sa caka tiko ya. Dua na ka na nodra sa maqusa tiko na veisiga, veivula, veimacawa. Na nodra sasagataka tiko me ra kauta yani i tuba na itukutuku. Kauta yani sara ga yani ena noda veikorokoro. Na veitikotiko volekata na noda veikoro. Ena kena sala duidui e vagataki me rawa ni kau yani vei keda na itukutuku me baleta na mate sureti. Se mate ni suka, se mate ni uto. Sa sagai sara ga me kau sobu yani vei keda. Na kena bibi wale ga na noda sagai me da taura rawa se cava o koya. E kau mai vakacava. Kevaka sa mani tukuni tauvi keda na cava rawa ni da cakava me da vavinakataka kina na kena qarauni na suka. Kei na noda bula voli ga me bula sara ga vata ga e dua e bulabula vinaka tiko. E rawa sara ga ni da bula tiko vata kei dua e bulabula vinaka tiko ke da qarauna vakavinaka. Sa ratou lesu mai, sa levu na cakacaka mai tuba, sa tu tale ga e levu na ka eda sa rogoca, eda wilika. Sa vaka mai sa sega ni ra qarauni vinaka kina na nodra bula ena veisiga, sa veisautaka na nodra rai baleta na veika sa tukuni yani yasana oqo, e? Ka da nuitaka tiko ni o keda na cakacaka vata tiko. Ke sega, ena oso tiko ga na noda valenibula. Dina sara. Kedatou na ciqociqomi tiko ga na kena sa yaco tale mai na veileqa rau lako vata mai kei mate ni suka. Na vakalevu sara marama vuniwai ni daru raica toka, daru rai lesu sara mada na veigauna sa oti, e vaka au vakaraitaka toka na isevu ni nodaru veitalanoa ena yakavi nikua. Da raica, eda sa kila toka ga o ira sa qase sara, sa matuatuatua bubu, e? Cava beka, cava na nomudou rai? Cava e sa rui yabaki lailai sara kina? Me yacova toka mai na yabaki daru veitalanoa kina oqo. Ni o koya sa tauvi ira tiko na mate ni suka oqo, se na mate sureti. Sa dua na ka oqo sa vadikevi sara tiko, sa vadeitaki tiko, ni qo ga na noda bula na veisiga, e? Na kakana eda sa biuta tiko ena dela ni noda veleti. Me da vagataka. Na noda sa vagataka ga vakalevu na veika eso e toka ga e ligada, vaka na noda talevoni, dabe toka ga, ka lailai na noda yavavala tiko e tautuba. Koya oqo sa rua na ka levu e sa mai vadikevi tiko, sa vadeitaki tiko, ni sa mai vakavuna tiko na kena sa tubu levu tiko na suka, vabibi vei ira sa lalai, e? Da sa lomani ira sara. Se tu na nodra bula e matadra. Sa mai tauvi ira koso na mate ni suka. Sa keda oqo da donuya mai na kena sa mai veisau vakalevu na kakana. Da sa vagataka vakalevu na kakana lako mai na sitoa. Na processed food sa lailai sobu, na noda mai kana ga na iteitei. Baleta ni sa totolo na bula, da sa vinakata tale ga me totolo na noda laveta ga mai e dua na kakana ena loma ni sitoa me da vagataka me toso tale tiko na veika da qarava tiko. Taura ga mada ga mai na noodles qori, supu ga vata kei na tini bula makawa qo. Baleta ni o nana e osooso toka ga vua na talevoni. O ratou na gone, o ratou sa tara ga, o ratou sa kana, o ratou osooso toka na talevoni, e? Dina sara ga. Ni daru rai mada ga ena Pasifika, vakatautauvata-ni kei na nodaru vanua lomani qo o Viti. Ena vuku ni mate qo na mate ni suka. O kedatou i Pasifika, ni datou vakatautauvatataki vata kei vuravura, e bi sara toka na kedatou kakana. E bi toka na kedatou kakana. Io, ni kedatou vakatautauvatataki kedatou kei ratou na kena vo, kedatou levu tiko ga o kedatou. Na wiliwili, e? Kedatou levu tiko na kakana mai na qele, loma ni qele, tavioka. Dalo. Bibi sara toka vei koya na suka. Baleta beka ga na yabaki ni bula da sa tu kina qo, sa lailai sobu na noda kakana, kana draudrau. Me vukei keda. Na noda valuta tiko na kena tubu na noda suka. Duidui tu ira na gone, kena mataqali eda sa nanuma ni tauvi ira ga na type 1. Io, sa laurai tale tiko ga vei so na gone ni tauvi ira tale tiko ga na type 2 diabetes. Sa dina. Sa qai tiko ira na marama bukete. Sa ra lako yani, sa qai lai kune vei ira na mate ni suka. Kena veimataqali eda sotava tu qo i valenibula. Ia eda sa vakanuinui na veimataqali program vaqo ni da sa na veivakararamataki tiko ga. Meda saga vata tiko vakamatanitu, vakalewe ni dua na kawa tamata. Meda valuta vata na kena mai tauvi keda tiko na mate qo. Na vakalevu sara turaga kei na marama ni dau vata tiko mai na yakavi bogi nikua, na noda iwase ni gauna ni veikawakawa. Noda vulagi tiko vuniwai Marica Rasili, era vuniwai veiqaravi tiko na Suva Diabetes Hub ena noda valenibula levu ga qo e Suva, e. Ko gona ko ni gole cava, ko tale ga ni gole tani, keirau veisureti ni dau vata tiko mai. Dua tale ga na gaunisala me rarama kina nodaru rai, rarama kina nodaru vakanananu, daru qai tuvatuvakataka tiko yani kina me baleta nodaru vuvale lomani, vakauasivi ira na nodaru isausau vou ena veigauna vinaka ni mataka me baleta na mate qo, na mate ni suka. Sema tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM kei na Facebook page ni Viti FM. True Mart. True Mart. Yeah, yeah. True Mart. Hey. True destination for excellence, exceptional variety, unparalleled quality, honest prices, best produce from Grace Farm Shop. Dine, relax, everything you need in one destination. This isn't just a supermarket, it's the true experience. True Mart, True Mart, True Mart. Live better than true, true. True Mart, True Mart, True Mart. Live better than true, true. True Mart. New India Assurance, rauta ni 75 na yabaki ni veiqaravi ena veivuvale ena noda vanua. Duidui ni draki e sotavi kei na cagi ni veisau, mai na nomu lori ki na vale se na iyau o taukena. Keitou insuataka ena isau e vinaka duadua ka o na marautaka. Sa rawa ni o na qiriti keitou se siko ena neitou tabana e Suva, Nadi, Lautoka se Labasa, se siko ena niafiji.com ena kena ituvatuva matata. New India Assurance, strong, reliable. E marautaka na Fiji Link me semati iko ena veisiga ki Savusavu. Vuka ena vakacegu ena 1 na aua. Yacova ni 6 na vuka ena dua na siga mai Suva ki Savusavu, ka yadua na gauna ni vuka e veisiga mai Nadi. Sikova na nodratou website me baleta na ituvatuva ni vuka. Fiji Link, ena semati iko ki na 11 na vanua e Viti. Sikova sara na fijilink.com. E tiko na veika e lavaki. E dau totolo na noda vakalelewa ni bera ni da kila na dina ni veitalanoa. So ena irairai, roka ni bula e dali nanuma ni tauvi ira na mate na HIV. Ke dua o kila ni tauvi koya tiko na HIV, e sega ni dodonu mo biliraki koya laivi. Ena gadrevi na nomu veitokoni ena bula ni veikauwaitaki. Kevaka o kila e dua e tauvi HIV ka se bera ni qaravi vakavuniwai, vakamasuta me na sikova na valeniwai e voleka vua, se qiri ki na 1325. Na itukutuku kece ena maroroi me baleti koya. Na itukutuku mai na matanitu o Viti kei na Viti FM. Ia na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na nodaru iwase ni gauna ni veikawakawa ena yakavi bogi nikua. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara tale ga na dau vata tiko mai ena Facebook page ena Viti FM, ena noda vulagi o vuniwai Marica Rasili. Me baleta na noda veitalanoa ena mate ni suka, ra veiqaravi tale tiko ga na kena tabana ena noda valenibula levu e Suva ena gauna oqo, e. Marama vuniwai, daru sarava mada na noda bula ena veisiga. Oqo e dua na tikina ni sa tara vakalailai tiko mai ena itekivu ni nodaru veitalanoa, e. Na nomuni rai. Na cava na, e dua na tikina e vuna levu ena noda vanua na kena tubu na mate oqo, na mate ni suka? Na vakalevu. Na vakadidike levu ka sa vakadeitaki tale tiko ga ya, na kakana ga eda kaunia. Koya yacana tiko kina ni mate sureti, e? Koya. Sa vakatau sara tiko ga na nodatou digidigi. Ka sa laurai kina tou sa tara tiko mai ya, na levu ni noda sa vagataka tiko na kakana koya e lako mai ena sitoa. Sa dina. Koya sa lako mai ena factory, na yacana beka vavalagi na processed food, e? Da sa rawarawa sara tiko vei keda na noda vagataka. E so mada ga na vakadidike tiko, Maria, ni kena vakanananu ni vaka vei ira e sa saulevu tiko na kakana draudrau. Mai vei na nona sa lako ga lai tomika mai e dua na pakete ni noodles 3 na dola. Vata kei dua na kena tini bulumakau 5 na dola. Sa rawa ni mai kana kina nona vuvale. Sa dina. Sa lai vaya na kena vakasama ni sa nanuma o koya sa sau vinaka cake mai na nona lako lai voli kaveti, volia mai na baigani, lako na makete tale lai volia mai ya. Na kena usutu levu sara ga ya na noda digidigi na kakana eda kania. Kena karua ga, na noda digia tiko me da vakaukauwa yago, se na noda sega ni vakaukauwa yago. Da dabe tiko ga ena loma ni vanua da dabe tiko kina. Ni da cakacakataka mada ga na kena sagai me qarauni na mate ni suka. E dua vei iratou na usutu levu ni kena veiqaravi na kena qaravi na vakaukauwa yago. Kevaka qai sega ni qaravi na vakaukauwa yago, sa lako mai o uro, o uro sara ga na vanua sa na qai lai cakacakataki tale kina me sivia sara na noda suka. Na uro sara ga, ko na uro ga da dabe toka qo. Koya sara ga sa qai vakavuna tale na kena tubu sivia na noda suka. O ratou na ulutaga lelevu qo ko sa mai vakavuna tiko qo na kena sa tubu sivia sara ga na mate ni suka vei kedatou ena wasa Pasifika, vakabibi o Viti. Na levu ni kakana o kania ena dua na nomu gauna ni kana mai na tolu na gauna ni kana. Kedatou sa wase tu, tou sa kila ni sa wase tiko vakatolu na nodatou peleti. Io. Io, me vabi toka ga, me ko na kakana qo na dalo, na tavioka, o koya e lailai duadua vei na peleti ya, na wasewase ni peleti. O koya me lailai duadua. Me levu tiko na noda kakana draudrau. Sa dina. Sa qai wase na peleti yasana kadua, o kakana draudrau e veimamataka. Ko na ka veimama kadua, rau qai veimama o lewe ni manumanu vata kei na, se via kania beka dua na kemu tavioka, e dua ga na tiki ni tavioka, koya ga na tiki ni tavioka e dua bulu qo, qai musu vatolu, vava, valima. Me tukuna vei na nomu senta i cake qo, e lima noqu tiki ni tavioka, ia e dua ga tikina e dabe tiko ya. Me vaka tiko ya na kena vakasama, e? Dina sara. Levu, na gauna nikua sa vaka veisautaki. Sa veisau, veisau sara tau. Lewe ni manumanu sa via dau vakadua na veleti. Sinai toka. Naka, matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua. Ni vosoti keirau, keirau sa dredrevaka toka ya. Baleta na kena itukutuku dina e vakaraitaka toka vuniwai, o kedatou sa veisautaka tu ena siga vinaka edaidai. Cava na nomuni rai ena, cava qo na gunu ko era sa vakarautaki rawa tu? O ni vakaraitaka tale toka ga na processed food, o kila ni ra sa na kila toka na kakana tawatini, e? Na veika ena kauta mai. Vakabibi na kena dredre ena vuku ni mate qo na mate ni suka. Vinaka. Meda nanuma tiko ni da gunuva e dua na bilo ni juice, e? Ko vakarautaki tu qo na sitoa. Ni o koya e sosoko sara toka vei koya na suka. Sosoko. Ni o sa gunuva, curu ga yani o koya, sa tubu sara ga na nomu suka. Oi, sa dina. Lako ga yani, baleta ni sosoko toka na loma ni dua na sevuni se dua na bilo ni drinks o gunuva qo, sosoko toka kina na suka. Ni curu ga yani, e lako sa lai vagataki sara ga yani, sa lai tubu sara ga na nomu suka. Ko na gunu da vaweleweletaka tiko qo, da volia tiko, baleta da sa karamaca, eda katakata. Dua mada ga na tavaya qori da gunu. Nanuma toka, dua ga na bilo ya, na tamatama ni suka, vaka ga o lave ga mai e 10, 12 na sevuni suka o gunuva. Sa dina. Me vakatautauvatataki kei na dua na bilo ni juice ko ra volitaki tu. Kena ibalebale qai dua toka na tavaya me qai wase o yau, o ratou tolu tale na gone. Mo ratou, keitou yadua kece na bilo ya, vuniwai. Sa dau wase sara toka ga na tini ka vica na sevuni suka ya. Ko na ka, kena leqa kina o koya. Ni o qai gunu ga ni sa tubu cake sara ga vakatotolo na. Ia o koya ni sirovi malua tu vakaciriloloma na kena wananavu. Veitemaki na kena roka. Ia vei kemuni na veiwekani, tukutuku dina ya, me baleta na mate ni suka, baleta daru nanuma tiko na nodaru veigauna vinaka ni mataka. Nanumi ira tale ga na nodaru isolisoli ena veigauna vinaka ni mataka, e. Daru sarava tale tiko ga na veisau ni gauna da sa tiko kina ena gauna nikua, vakabibi vei ira na luvedaru, koya gona dau vota tiko mai na siga vinaka nikua, vakabibi sara tale ga ena vuku ni vakaukauwa yago e yaco tiko na noda vanua. Qo na rawa ni daru na vakadeitaka, vakaevei, na vuku ni nodaru vakaukauwa yago ena vuku ni kena rawa me na veivuke ena vuku ni kena lutu sobu na mate ni suka kevaka ena gadrevi vaka kina me rawa ni na tarova na kena yaco mai vei kedaru. Naka. Kevaka sa da dau makutu me da lai laurai na noda suka. Daru tekivu i kea, e? Da makutu. Kevaka o sa mani vakila tiko ni duatani tiko na yagomu, Lutu tiko na kemu bibi, o kana tiko e lutu tiko ga na kemu bibi. Vaka e wasoma tiko na nomu suasua. Se vaka e sa nunu tiko na boto ni yavamu, dua na ka e cala tiko, gole yani. Sega sara ga ni o vakuwai, gole yani me lai laurai. Se kevaka sa mani raica vuniwai ni sa via tubu toka na nomu suka. Sa na kaya o koya, loma ni 12 na macawa oqo, daru sa cakacakataka kina na vakaukauwa yago vata kei na nodaru kana. E a daru se bera ni yacova na mate ni suka, daru se toka ga na pre-diabetes. Sa na kau sara ga mai vakaukauwa yago kei na nodaru saga na kedaru kakana me sa na veisautaki, me daru kakua ni tauvi kedaru na mate ni suka. Na taubale, se ni ko taubale, ke o mani o taubale, o koya e sega ni o stroll i gaunisala. O koya na brisk walk sa qai yaga. Me rawa mada ga ni sivi e tolu na siga ena loma ni dua na macawa, ke mani lima na siga sa daumaka sara. Rawa ni o tekivu na 10 ki na 15 na miniti, qai kauta cake na nomu taubale me balavu sara yani, me rawa ni levu cake na nomu vagataka na suka se na cava o sa kania oti tu mo vagataka ena gauna o sa taubale kina. Ia, sa qai cakacakataki ya, ni sa lima na siga sa rawa ni qai vakalutuma na suka. E rawa tale ga ni kama yani kina na uro, koya e vakavuna tiko na cike. E vakavuna tiko na kena tubu ni suka na uro, koya e taqa toka vei keda. So na kena bibi na noda vakaukauwa yago. Marama vuniwai, kemuni sa vakasalataki au mai ni nomuni suka vaka via tubu toka vakalailai. Na noqu sa na biuta na suka mai na noqu ti, ena rawa ni na veivuke ya? Kedatou nanuma, Maria, o suka e dabe toka i veisoti. Hidden sugars. Eda sega ni kila, ia e dabe toka kina o suka. Daru kana tavioka, o suka e dabe toka. Ni daru kana dalo, suka. Na valawa, na sauce. Ia, apart mai na suka, era dabe tale toka ga kina na masima. Vei iratou kece ga na ka au kaya tiko qo. Kana bisikete, kana ni valawa. Koya kece qo, so na kena vakanananu, keu sa sega beka ga niu vasuka na mequ ti, sa na rauta vinaka ya. Nanuma sara tiko ni o kani iratou tale tiko na kena vo ya, o ratou tale ga ratou soli suka tiko mai. Kevaka se bera ni tauvi iko na mate ni suka, e rawa ni o kana kakana draudrau kei na vua ni kau. Ia ni gauna qai yaco mai kina, sa yaco mai o suka, sa kakana draudrau ga, sa lutu sobu sara o vua ni kau. Matata vinaka na kena vei kemuni na dau vo tiko mai. Ni daru rai ena yasana levulevu dina o yau. Vuniwai, sa obesity, e? How much does it contribute ki na mate qo, na mate ni suka? Leading cause. Leading cause o koya. E toka sara toka ga o koya, dabe sara toka ga i cake baleta sa vatara tiko mai vamalua na uro. O koya sa qai vaka e cike toka, e biliga laivi toka mai koya na, ni sa na dau rogoca beka qo na insulin vei ira na sa mate ni suka, era sa cula tiko na insulin. Na Kalou buli keda mai, keda rawa ni bulia na noda insulin. Koya cakacakataka tiko na suka o kania tiko yani veisiga, nona itavi o insulin. Ia na leqa ni sa tiko na obesity, ni sa tiko na uro, o koya e biliga laivi mai na insulin ya mai sega ni yaga yani na nona itavi. And that's koya yaco kina na tubu ni kena na suka vei na nodatou dra. Ni vakamatatataka toka na insulin vei ira na wekadaru ra sega toka ni matata vei ira, ni vakamacalataka mada cava na insulin. Sa donu. Dua na gacagaca na toka toka ga qo i boto ni keteda lomalomadonu qo. Koya. Au sega ni taura mada na yacana vakaviti na pancreas. O koya nona itavi na solia mai na nomu insulin, o sa kana yani. Sa break, sa lutu sobu, sa wasewase sobu, koya nona itavi o koya me na qai mai cakacakataki ira na suka o sa kauta yani ya. Io, vei ira na wasewase levu ni mate ni suka, o ratou na type 1 kei na type 2. Vei ira na type 1, e sa sega sara ga ni qai dua tale vei ira na cell vei na nona pancreas ya me qai solia tiko mai na insulin. Kena balebale o ira sa tubu tu ga nodra suka. Sa mani yaga kina vei ira me ra na cula sara tu ga vei na insulin mai na gauna tou sa raica kina ni sa tiko vei koya na mate ni suka. Vinaka. Sa cakacakataka mai, lako mai o koya, cakacakataka na suka sa tiko, rau sa lako laivi yani, rau sa lutu ruarua. Lutu o koya, lutu tale ga o suka. Vinaka. Vei ira na mate ni suka type 2, se vo vakalailai tiko na nodra insulin ya, se vo tiko. Sa qai dau kuria wale ga ni baleta ni sa tiko o uro, koya biliga lesu tiko mai na cakacaka ni insulin, o rau ni rau sa tiko vata sa qai vavuna na tubu ni suka, sa tauvi kedaru sara na mate ni suka. Matata vinaka na kena ibalebale eda rogoca toka na kena italanoa, e tavi bibi na nodaru itavi, e tavi rawarawa. Ia, e bibi na kena irogorogo. Baleta na vuna levu oya, ni sa rui bibi na nodaru bula. Na taubale mada. Ya na ka e dodonu me na caka tiko. Tiko mada ga ni nomu vanua ni cakacaka. Se o qaravi itavi toka i vale. Dua na tikina e veivuke toka, qai kuria toka na nomu taubale. Vata kei koya qoi, ko na ka o biuta i lomamu. Baleta o iko qo o sureta. O iko qai digidigi kina, e? Au mada ga au lesoni levu vei au, kemuni na veiwekani. Ni dau vo tiko mai na yakavi bogi nikua. Na noda iwase ni gauna ni veikaukaua, kua ni guilecava, kua ni gole tani. Sema tiko mai. Biuta tale tiko ga mai na nomu taro ena Facebook page na Viti FM, ena raica tale ga o vuniwai. Ni qai rawa ni sauma na nomuni vakatataro ena yakavi bogi ni vinaka nikua. Noda veikaukaua ena sala ni kakaburaki na Viti FM kei na Facebook page na Viti FM. Daru na qai lesu tale mai ena dua na gauna lekaleka qo. Smile, a happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. A happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times. All the time. With Nappy Time. G'day, Alan Gray here. Speaking mechanic to mechanic, we all know that when you're looking to load up your rig or to do some off-road exploring, the right suspension is crucial. It dictates how much weight you can carry, what you can tow, and how safe and comfortable your ride will be. At Terrain Tamer, our range of GVM upgrades, parabolic springs, smart coils and fortified shock absorbers will get you there and home again without a hitch. To find out more, go to terraintamer.com. Drypers Touch, na diaper ni gone. E caka mai ena vauvau ka malumu vinaka. E totolo na kena mamaca. E mokota vinaka na dakudra, rauti ira vinaka ka maroroya na suasua. Na diaper malumu ka solia vei luvemu na vakacegu vinaka duadua. Ena gauna ko vakasamataka kina na diaper, e matai ni ka era nanuma na tina, sa i koya na Drypers Touch. Volia sara e dua nikua. E veivoteyaka o SCT. E vakayacori ena veiyabaki. Levu era biu vanua mera mai donumaka mai na vualiku se mai na muaira. Ena vuku ni kena namaki e dua na ka levu. Fiji Showcase 2026. Mai na ika19 ki na ika27 ni June. Vodafone Arena, Suva. Namaka mo kua ni calata. Ia na sala ni kakaburaki ena Viti FM, na iwase ni gauna ni veikaukaua ena yakavi bogi vinaka nikua. Vei kemuni na sa qai dau vo tiko mai, da veitalanoa tiko ena vuku ni ulutaga na mate ni suka. Laurai tiko ni se gone sara na yabaki ni bula era sa tauvi ira na mate ni suka, e sa musu sara tale ga dua na tiki ni yagodra ena vuku ni mate qo na mate ni suka. Ena noda vulagi tiko vuniwai Marica Rasili, era kena daudau se ra kena vuniwai sara tale ga ena kena tabana na valenibula levu e Suva ena siga vinaka edaidai se na gauna oqo, e. Koya gona sa vakanuinui vinaka ni na rawa ni na ciqomi rawa tiko na veitukutuku eso era sa vakaraitaka tiko se vakaraitaka tiko marama vuniwai ena yakavi bogi vinaka nikua. Marama vuniwai, daru raici ira na noda itabagone. E uqoro sara ga na vuku ni pasede sa toka ya, e 4.7 na pasede, e 2026 keirau veitalanoa toka kina oqo vata kei marama vuniwai ena bogi vinaka nikua ena veikaukaua baleta na mate ni suka. 4.7 na pasede, yabaki 18 kei na 29. E se gauna vinaka sara tale tu ga ena vuli torocake se sa qai tekivu cakacaka. Vei kemuni na dau vota tiko mai, laurai vei ira na mate ni suka, mai na 20, e dua vei ira ya e tauvi koya tiko na mate ni suka. Cava na nomuni rai me baleta na tikina ya, cava beka na vuna? Daru raica tu ga kina ni tabagone era sa toso cake sara tale mai na kena pasede ni tauvi ira tiko se sa laurai tiko vei ira na mate qo, na mate ni suka. Naka Maria, da kauwai sara tiko kina vakalevu. Naka. Da kauwai tiko kina vakalevu. Vaka daru sa cavuta oti tiko mai, ko ira na type 1, sa leqa ga na nodra gacagaca ya ko kedatou sa veitalanoataka oti tiko na yacana na pancreas. Pancreas. Io, sa ra sega soti ni ra kalougata, sa mai leqa toka na nodra pancreas, kena ibalebale sa na tauvi ira na mate ni suka. Tou sa qai vukei iratou ga na kena na sagai me ra na soli na insulin, ka qai mai qarauni tu yani baleta ni sa dau rawarawa sara na nodra tauvimate. Rawarawa na kena tauvi ira na infection duidui eso. Naka. Leqa na matadra, leqa na nodra ivi. Io, sa qai tiko tale ga vei na tabagone, ko ira type 2, era sureta sara ga ena nodra bula ena veisiga, vakarau ga ni kana. Vakarau ni kana, vakarau ni sega ni vakaukauwa yago. Koya. Sa wili tale tu ga vei na yabaki ni bula qo. Da kauwai sara kina vakalevu, koya ko sa cakacaka sara tiko ina vakaukauwa na tabana ni bula me vakararamataki yani. Da cakacakataka vata. Kevaka sa mani o kila ni sa duidui tiko na nomu bula, lutu tiko na yagomu, kakua ni wawa. Qori. Gole yani valenibula. Koya. E sega ni saumi. Da kalougata o kedatou i Viti na sega ni saumi na veiqaravi. Da gole yani, da lai taro vakasala, taura na noda dra me rawa ni kilai. Ke sa mani dikevi sa laurai, sa koya. Qori. Tou cakacakataka vata yani na tou na saga me na vinaka na nodatou kana, na nodatou vakaukauwa yago kei na kena vagataki na wainimate. Cava na nomuni rai baleta ira na gone lalai, ira na taci keimami lalai, me baleta na tikina qo? Vuli tiko beka, se ra se lalai sara, da raica toka, levulevu da marautaka, eda sega ni kila. Vakabibi na gauna da sa tiko kina na gauna qo, e? Dina o kedatou, na nodatou rai o kedatou i sana qo, kevaka o sega ni o levulevu, o iko sega ni bulabula. Ke ko sega ni levulevu, o iko tauvimate tiko. Io, tou sa mai rogoca toka nikua, ni na tiko na uro ya vei keda na levu, ni tiko na uro ya, o koya tale ga e rawa ni vakavuleqa. Naka. Dabe sara toka i cake na obesity, koya rawa ni vakavuna oqo. Naka. Baleta ni sa laurai tale tiko ga na type 2 vei ira ra gone sobu. Matata vinaka na kena, nomuni rai ena yasana vakaitubutubu. Cava e rawa ni ra na vakaitavi se ra, nodra itavi ena kena sagai me valuti qo na mate sureti? Vinaka, sa tiko na noda itavi, keda sa soli mai vei keda o ira na noda rosi qo, na noda isolisoli. Naka. Tiko na noda itavi, sa soli mai vei keda na itavi bibi vua na noda Kalou, meda qarava na noda itavi. Kakua ni da nanuma ni da veivakani tiko mai McDonald's e vei ni sa dua na bula vinaka sara ya. Da marautaka toka na tikina. Da sa marautaka toka, da rai sara vakayalomatua. Naka. Da dabe sara ga vata kei ira, da vakaraitaka. Tou sa na sega ni kania oqo baleta. Tou sa na kania oqo baleta. Ena vinaka ga kina vei ira, baleta ni o ira oqo sa na oti, sa da yali yani, o ira sa na qai kauti ira voli. Eda na vinakata me taucoko tiko na nodra bula. O ira oqo ra na qai kauti Viti yani liu. Tiko kece tiko na noda itavi na itubutubu, ka nuitaka ni da na yadrava tiko na tikina ya. Matata vinaka na kena, noda viri kawakawa vei kemuni na veiwekani, vinaka vakalevu sara na noda digitaka toka mai na Viti FM na veiyasai vuravura, vaka tale ga kina ena noda vanua na Pasifika, ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Daru rai ena nodaru koronivuli, toka kina o ira na luvedaru na primary school, raica tiko ni levu sara na veikoronivuli, vakarautaki tiko i koronivuli na kakana e saqari tiko kina, vata kei na kena mai vale, na cava na nomuni rai, se cava na nomuni vakadidike e kau yani vei kemuni me baleta na kena laurai na nodra qaravi ena vuku ni nodra vuli ena veisiga. A dua tale ga na sasaga levu oqo sa tiko vei na Ministry ni Bula. Naka. Na nodra sasaga me ra tiko tale tiko ga ena neitou qaqalo ena loma ni koronivuli. Kevaka sa mani nanumi me dua na canteen e tiko me vakasasaqa. Naka. Na cava soti me na volitaki kina? Na cava soti ena vakasaqari me na volitaki vei ira na gone? Na cava e lewe ni lunch box ni dua na gone e gole yani koronivuli sa nanumi tale tiko ga me dau raici. Naka. Me taucoko tiko na ka sa tau tiko yani ya, me veivuke veilalai. Naka. O koya e sega ni lewa e dua na ka. O koya taura ga na nona lunch box ka gole yani, taura na nona silini me lai volivoli na canteen. Sa toka sara toka ga vei kedatou na lewe ni vuvale, na nodratou vakadretaki koya tiko yani ni bera ni gole yani. Na cava na bibi ni nona digidigi ni ka e volia me vatawana, na cava e vatawani tale ga yani vei na nona lunch box. Sa nuitaka ni da na raica vakabibi sara eso sa levu sa vosataki tale mai. Na kena sa rui kaukauwa na lawa ni canteen mai koronivuli. Au kila da qarava tiko ga ya me vavinakataka ga na noda qarava tiko na noda gonevuli, na noda gone, na nodra kana kei na nodra bula voli ena veisiga, e? Dua na nomuni vakasala na vuvale, vakabibi na kena rawa ni vakavinakataki cake tale na nodra kana kei na kena digitaki na kakana donu. Dina mada ga ni daru raica toka qo na kena sa toso cake, sa ka ni veitalanoa tiko na toso cake ni sau ni kakana. Daru, e donumaki toka. Yabaki sara tale mada ga qo daru sa vakila kina, e? Dua na nomuni vakasala toka na iwalewale ni kena rawa ni na maroroi toka ga kina na balanced diet ki na loma ni vuvale. Naka. Bera ga niu gole mai qo sa taro tiko na noqu cauravou. Na cava na rawa niu kania mo vavinakataka kina me lailai na noqu suka. E ka vou sara vei au qo ga ni vakarau biubiu mai qo, io, au cuvara toka na noqu wili mata ni suka tiko. Sa taro mai na qo, baleta na cava sa via taroga kina qo, luvequ? Sega, au vinakata ga mo vavinakataka na yagoqu. Sa tiko tale ga vei ira na kila, vei ira na gone qo. Da dabe ga vata kei ira, da vakamacalataka na cava na vuna me sa na veisau kina na nodatou kana. Me sagai me na bi toka vei na nodatou peleti ni kana na kakana draudrau. Ena cakacaka dredre, io, ena vinaka kina. Vinaka o ira, vinaka tale ga kina o kedatou. Na nodatou bi toka na dela ni nodatou peleti ni kana na kakana draudrau. Tou na saga tale ga na nodatou igu taucoko me datou sa na vakalutuma mai na nodatou kana i tautuba. E sega wale ga ni na vukea na nodatou kana, ena vukea tale ga na nodatou bausi. Babulai lavo, e? Babulai lavo, na nodatou bausi, na nodatou gole ga ni me lai vakayagataki. Sa sau levu sara ga na kai na sitoa. Tou sa lesu ga na nodatou daku ni vale, tou lai teitei kina. Tou rawa ni maroroi tale ga kina na ilavo, da cakacaka tale ga kina. Da rawa ni vakaukauwa yago kina. Dua na tikina bibi ni vakaraitaka toka qori na qiri mai vale sa vakaraitaki toka mai kina na vakatataro, e? E cecere sara qi vaya yani sa taro donu sara toka ga mai. Taro donu sara toka ga. Na ka ni daru rai ga ena koronivuli sara tale ga, sa ga matua sara tale tiko ga mai ira na luvedaru. Vakacava na nomudou veivakararamataki? Dou tuvatuva ka tiko na se sa dou vakayacora tiko mai. Ena kena nodra vakararamataki mai na primary, yaco mai na secondary, sa rui bibi, e? Baleta me ra qai lade toka mai tautuba, sa matata rawa tiko mai so na ka donu era rogoca tiko. Sa sagai tu me dau vagataki na gauna ni veisiko e loma ni koronivuli, me sa taucoko tiko na veiqaravi sa gole yani. Ke sa mani nanumi beka o ratou na vuniwai ni bati me ratou sa lako. Ratou sa takete kece sara ga, ratou saga na kena sagai na kakana me qarauni, me sagai na vakaukauwa yago. Ke mani lako o ratou na veiqaravi baleta na uto, sa ratou saga me ratou takete kece, e? Ke ratou mani lako mada ga na tabana ni cancer, sa taketetaki o ratou na qasenivuli, taketetaki tale ga o ira na gonevuli. Na kena sagai tiko ga me da veivakararamataki tiko yani. Me tekivu sara ga mai na primary school. Sa da kalougata tale ga ni ratou sa saga tale tiko ga mai na tabana ni na Ministry ni Education. O ira na qasenivuli nodra saga tiko me ra veisureti yani. Me keimami gole yani me dau lai vosa vei ira. Au vakavinavinakataka tiko ni sa tiko tale ga na gagadre. Me da na saga vata na kena sagai me na qaravi na veimate kece oqo me na walia vata. Na kena bibi na nomu siko i valenibula me lai tauri na nomu suka. Ni vakamatatataka vei ira na wekadaru kevaka era mani na vakila, so beka na kena ivakatakilakila. Tou nanuma tiko sa cavuta tiko mai ya. E rawa ni o sa vaka o karamaca vakalevu. Sa via gunu wai voli ga, o via gunu wai. Se o suasua, suasua. Sa vaka o wawale, o oca, rawarawa nomu wawale, nomu oca, oti ga o mai gogo, oti koya ni o dabe, o suasua, dua na suasua qo, na suasua na bogi. Daru sa kila o kedaru sa rawa ni kakana tiko vei na daru ivi. Kauti kedatou yani. O ko tiko i valeniwai voleka vei iko, se ke o voleka i Diabetic Center, ratou na ciqomi kemuni ena marau. Era na ciqomi kemuni ena marau. Baleta wale ga ni da sa kila tiko, kevaka tou sega ni qarauna na cava na muria mai. Ena leqa na matadaru, na doru ivi, na doru uto, na yavadaru, na sala ni dra, na sa na nave. Ena valeqa o gone qo mate ni suka. Matata vinaka na kena ya, e dua na tikina bibi sara, e? Na kena sa rui bibi, na kena rerevaki, na kena, na mate qo na mate ni suka. Uncontrolled diabetes. Na kena rerevaki. Ni vakamacalataka mada vuniwai. O gone qo, e sega ni wasea e dua na ka. Yes. Ni sa valeqa o koya na nomuni sala ni dra, ni o sala ni dra e solia kece mai, sala ni dra ni mona, stroke. Sala ni dra ni matadaru, daru mataboko. Sala ni dra na daru uto, daru mate ni uto. Sala ni dra ni ivi, leqa na daru ivi. Sala ni dra ni yavadaru, leqa na yavadaru, musu, dredre na mavo, sega tale ni qai wasea o koya. All contributing factors. Na sa valeqa kece ga o suka qo. E rawa sara ga, rawa sara ga ni daru qarauna. Sega ni dredre, rawa sara ga. Dau tolu tu ga na ulutaga lelevu. Daru taubale, daru exercise, daru qarauna kedaru, qai kena katolu tiko, o vua ni kau. Na wainimate, e? Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko mai na siga vinaka nikua. Ko ni guilecava ni daru rai tale toka ga na tikina ya, vakauasivi e noda itavi kece. Daru raica toka mada ga na yasana ni matanitu, vakacava na nodratou veivuke toka, na kena sagai me valuti o mate qo, mate sureti. Ena nodatou ministry mada ga ni bula, e dua na wase levu ni nodatou budget e lako tiko qo vei na yasana ya. I tautuba, e? Ni kena sagai tiko, kevaka tou qarauna vinaka na cakacaka e tautuba ya, ena lailai kina na tou mai ciqociqo keitou e loma ni valenibula, ni sa leqa mai na matamu, sa stroke mai, sa mate ni uto, e? So na kena vakanananu tu ga mai liu, na kena saga tiko na matanitu, kena tou takete mai tuba. Tou cakacaka sara ga mai na veiteitei, na veikorokoro, na veitikotiko tiko ya. Tou cakacaka mai tuba ya me rawa ni vakalailaitaka na nodra qai mai kasa tiko i loma qo ni ra sa tauvimate bibi mai. Na vakalevu sara. Na nomuni rai, vakacava ena vinaka me na vakaukauwataki na tax me baleta na gunu daru talanoataka tiko. Ko ira na gunu sa rawarawa ra sa tawai tu qo vata kei na junk food. Me sa vakaukauwataki na kena tax taki. Me ra dredre na dau na noda volia ke rawarawa. Vaka na kena vakasama ra ni vaya, e? Me vaka ga ni sagai tiko qo vei tavako. E rawa tale ga ni tou cakava vaya. Tou sa kila vinaka tiko ga na ka e vavuna tiko. Rawa sara ga ni tou taketetaka vaya. Na rawa ni vaka vure vakasama na kena tou sa cakacakataka tiko qo me sa lutu sobu na vatavako. Baleta ni o koya vavuna leqa kece ga e kauta mai o koya. Vakaevei me tou cakacakataka tale ga o ira qo na kakana uro, kakana. Me datou taketaka me dredre toka vakalailai na nodatou na saga ni me datou volia. Cava na nomudou rai na tabacakacaka marama vuniwai, vakabibi ena vu ni veivakararamataki? E cakacaka tiko? Sa so na gauna keimami sa veitalanoa. Koya. Sa dua na ka na veivakararamataki levu sa lako tu qo. E dua na effort levu sa lako tu vei koya. Vakailavo, na tamata e vagataki kina, tamusaka yani. Na tou saga tiko me datou veivakararamataki yani. Sa qai dua tale qo Maria, na noda ciqoma. O, bibi, e? Me noda ciqoma, io, o yau sega ni dodonu meu cakava qo, o yau meu kania qo. Na noda ciqoma na vakasala sa lako tiko yani. Naka. Sa dau via mosimosi toka vei keitou so na gauna. Io. Ni sa lako tiko yani na cakacaka levu e caka tiko. Tou qai raica tiko ni vaka e sega tiko ga, e? Io, sega tiko ni. Sega ni tauri sara toka vakabibi na vakasala sa lako toka yani. So sa vinaka sara ga, sa vakasalataka ga ni sa ra veisautaka. So ga sa da qai ena lako toka ga, keitou na sega ni vakacauoca kina, na veiqaravi ena toso ga. Baleta na kece kina vei keda. Nomudou rai na veivanua ni cakacaka? Qori tale ga na takete levu e sagai tiko na department na wellness. E saga tiko qo me takete kece ena veivanua qo dua na department e loma ni vale ni na head na ministry ni bula. Na sagai yani cakacakataki mada o keimami, kei na neimami vakaraitaki yani vei ira i tautuba, ra curumi yani na vanua ni veicakacaka. Vanua ga e rawa ni keitou ciqi rawa yani kina. Me lako tiko ga na veivakararamataki. Na vakalevu sara me kena iotioti ga vei kedaru na yakavi bogi nikua, marama vuniwai, nodaru rai yani ena taudaku. Na nodra itavi mai, me kau ni na vakaraitaka mai na itekivu ni nodaru veitalanoa. E noda itavi taucoko. Cava na nomuni rai na lotu, vaka sara tale ga kina vei ira na veikorokoro, na veidela ni yavu tabu, na veisoqosoqo eso, vakabibi ena vuku ni noda ligaduataka na kena sagai me valuti qo. Sega wale ga ni mate ni suka, na mate sureti taucoko sara. Sa dina sara, Maria. Tiko na noda itavi kece. Naka. Da tu ena loma ni noda vanua, tu na noda turaga, tiko era na lewe ni vanua. E sega ni dua e vakuai kina, e tiko kece sara ga na noda itavi. Naka. Sa lako na ilakolako yani ni veivakararamataki, sa da veiciqomi, sa vavinavinakataki tiko ya. Sa qai tiko ga na noda veirairaici tiko. Da veivakatataki tiko, da veivananumi tiko. Ai, sa koya beka qori a sa tukuni mai na veisiko sa lako oti mai me kua. Tou cakava ga vaqo. Naka. Sa tiko na lotu. Sa dau vagataki tale tiko ga vei na lotu o keitou, na gauna sa caka kina na bose, conferences lelevu, sa vinakati tale tu ga me lai caka yani kina na vosa. Naka. Baleta na cancer, baleta na mate ni uto, na suka. Sa vavinavinakataki tiko na tikina ya. Sa qai vo tiko na noda vakarorogo, ka da ciqoma, ka da cakacakataka na tukutuku sa lako tiko yani. Me rawa ga ni taucoko kece tiko kina na noda bula. Naka. E yaga tiko kina na veitavi eso sa qaravi tiko mai na yasana yani, yasana qo ni matanitu ni ministry ni bula. Na vakalevu sara, marama vuniwai, na nomuni gauna vinaka. Na vakalevu tale ga na loloma, loloma vakatinadina ni oni solia na nomuni gauna ena vuku ni noda vanua lomani o Viti kei vei ira tale ga na wekadaru era sa veiqaravi tu mai vanua tani. Ena gauna oqo era dau sema tiko mai ena Facebook page ena Viti FM vata kei na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Nodaru iwase ni gauna ni veikaukaua. Na mani na dua na gauna ni sureti tale, ni bula sa rui bibi, sa tu na vakanuinui ni rawa mo ni na vakaio tale me ra na mai tomani tiko ga kina na veika e dodonu me na vunautaki vei ira na wekadaru ena nodaru vanua lomani o Viti ni kena bibi na bula ni dua bulu ga. Koya gona sa vakanuinui vinaka tiko kina vei kemuni tale ga na veiwekani vuniwai Marica Rasili. Ra vuniwai tiko ena Suva Diabetes Hub. Tiki ni nodra veiqaravi sara ga oqo na mate ni suka. Ka tu na vakanuinui ni sa na ciqomi vakataucoko tiko na veika era vakaraitaka tiko ena bogi vinaka nikua, baleta ni nomu bula sa rui bibi. Kila tiko e dua na kena ivakatakila, tovolea mo na gole vakatotolo i valenibula. Kevaka sa bera, ko sega ni, kevaka e sa bera, vinaka cake mo sa na cakacakataki iko rawa tiko kina. Nanuma na nomu vuvale, me baleta sara tale ga na tikina oya. Vakacegu vinaka marama vuniwai, ni kalougata vakalevu sara tale ga na dau ni vakarorogo ena